Pärastlõunat. Et tegelikult, kui ma nüüd kuulasin neid ettekandeid, mida siin enne mind peeti, et mul on selline tunne, et tegelikult kõik on juba ära räägitud, et mida ma rääkida tahtsin. Aga ehk õnnestu mul siis võib-olla natukene kogu see eelnev jutt, mis on olnud kokku võtta. Ja teisalt võib-olla ka siis natukene mingisuguseid uusi nurki lisada siis sellele, et millised on inimkesksed teenused personaalses riigis. Nii, ehk et tõenäoliselt võtab siis slaid kokku paljuski seda, mida on enne räägitud ja võib-olla tõesti siis mõned uued nüansid, ehk et milline see personaalne riik siis on, ehk et loodetavasti meie unistustes on personaalne riik selline, kus inimene on ta siis ettevõtja või on ta eraisiku rollis, tegelikult tajubki riiki võib-olla läbi oma võimaluste ja kohustuste ja läbi oma andmete. Et tegelikult see kõik, mis seal veepiiri all toimub, ehk et millised on tegelikult teenused, millised on platformid, millised on registrid, millised on riigiametnike oskused või mis asutused ja üldse seadused seda reguleerivad, et inimene ei peaks selle peale igapäevaselt mõtlema. Aga samas tõenäoliselt ikkagi siis, kui ta tahaks sellest aru saada, mis seal veepiiri all toimub, on see tema jaoks siiski mõistetav ja hoomatav. Aga igapäevases elus ei ole see tema jaoks oluline. Ja tegelikult, mida ta seal üleval tunnetab ja näeb, need minu andmed, võimalused ja kohustused, ehk siis tegelikult nii-öelda ametnike keeles võib-olla pigem teenused, et need siis peaksid olema inimkesksed. Aga et milline inimkeskne teenus on? Et paljuski käisid tegelikult need mõtted ja terminid juba siin Sandra jutust läbi ja Julia jutust, aga kui ta kokku võtta, siis inimkeskne teenus peaks vastama siis kuuele tunnusele. Ehk et ühelt poolt ta peaks olema siis elu- või ärisündmusest lähtuv, et näiteks on olemas juba ju praegu meil Eestis abiellumise ja lapsesaamise elusündmusteenused kättesaadavad sellel aastal. Eraisiku vaates tuleb veel 3 teenust juurde ja võib-olla ettevõtja vaates see võikski ju tähendada seda, et erinevaid andmeid, on see statistika andmed, maksuandmed ja nii edasi, et tegelikult ei peaks neid erinevatel asutustel erineval kujul ja nii edasi edastama. Ehk et tegelikult riik lähtuks ka ettevõtja puhul siis konkreetsest ärisündmusest, mis inimese elus on toimunud. Kättesaadav, et üks koht selleks, et see teenus oleks kättesaadav, on kindlasti Eesti.ee ehk digivärav, aga tegelikult me võiksime siin kindlasti mõelda natukene laiemalt, et tegelikult ta võiks olla kättesaadav ka selles seadmes, mis inimesel parasjagu kaasas on ja seadmes võib olla ju ka mobiiliäpp näiteks, mille kaudu saaks teenust kasutada või tegelikult see sama, et võtan lihtsalt telefoni ja helistan, et praegu on küll võimalik saada ju erinevat infot teenuse kohta. Telefonits ja ka teenust tarbida ei ole võimalik. Samas tehisaru ja kõik muud võimalused, et ka telefoni teel oleks võimalik mõnda teenust turvaliselt tarbida on isenesest olemas. Siis lihtne ja mugav, et see sama intuitiivsus, mida siin mainite, ehk et teenuse siis tarbimine või siis oma võimaluse või kohustuse täitmine ei nõua inimeselt siis mingisugust eriteadmist. Et kõik ongi väga lihtsalt tehtav ja väga lihtsasti tajutav. Proaktiivsus, ehk et riik on enne kohal, kui inimene või kas ettevõtja või eraisikuna jõuab üldse taibatagi tihti lugu, et tal on mingisugust kohustust võimalik täita või realiseerida mõnda õigust. Ehk et see sama automatiseerimine on siin kindlasti päris oluline, et erinevatest ühelt poolt inimese teavitamine sellest, et tal on õigus mingisugustele toetustele, aga teisalt ka päris paljud asjad ära tegemine juba inimese eest, kui inimene selleks muidugi nõus on. Sellepärast, et vastasel juhul, kui seda nõusolekut mitte arvestada, siis me võiksime üliikselt sekkuda inimeste igapäeva ellu. Siis usaldusväärsus. Ühelt poolt see kindlasti tähendab seda, et teenus on nii-öelda
küberaspektist kindlasti turvaline, aga teisalt ka see, et on aru saada, et mis siis tegelikult isegi kui on tegemist proaktiivse teenusega, kui see teenus on jõudnud sinuni automaatselt, et tegelikult sul on võimalik aru saada, et mis siis tegelikult toimus, milliseid andmeid kasutati ja kes kellega selleks suhtles. Ja siis võimestav, ehk inimese vaates võib-olla tähendakski seda eelkõige seda, et siis kui mina annan mingisugused oma andmed riigile, riik saab pakkuda võib-olla ka suuremat ühiskondliku hüve selle eest, või näiteks ettevõtjana maksukuulekuse eest antakse mulle vastu mingisuguseid muid andmeid, mille puhul ma saaksin veel nutikamaid otsuseid teha, kuidas oma äri ajada, või siis suunata inimest võib-olla tervislikumale käitumisele, näiteks nende sama terviseandmete põhjal, millest siin enne juttu oli. Ja kuidas siis inimekeskne teenus inimeseni jõuab? Et Eesti eest meil oli siin korraks juba juttu, aga et tõepoolest, et võib-olla pigem mõelda sellele, et kuna inimesed on harjunud, et asju saaks ajada kiirelt ja mugavalt, et siis oleks võib-olla mõistlikum see, et teenus jõuaks inimeseni ikkagi selle seadme kaudu, mis inimesel kaasas alati on, ja just nimelt see, et teenus jõuab inimeseni, mitte inimene teenuseni. Ja teenus võiks siis olla 24/7 kättesaadav vajadusel kasutajatugi, aga samas muidugi kui teenus on intuitiivne, et siis ta tõenäoliselt kasutajatuge nii intensiivselt ei vaja. Ja muidugi peaks mõtlema alternatiivsete kanalite peale, ehk et tegelikult võiks ju olla erinevad teenused kättesaadavad erinevates kanalites. Ehk et ma võiksin saada kasutada siis teenust nii oma mobiiltelefonis, oma arvutis, kui ka siis telefonis võib-olla, mis on telefonis siis läbi telefonikõne. Aga kui kaugel personaalne riik on, et minu mõelest positiivne on see, et ilma veel personaalse riigi terminit kasutamata, me oleme tegelikult hästi palju samme selles suunas juba astunud. Need samad sündmusteenused, mida me oleme arendamas, samas andmed, millest on hästi palju juttu olnud, et nende korrastamisega ja väärindamisega ja krattidega kõigega me toimetame, aga nüüd me olemegi tegelikult praegu seda kõike pakendamas selgesse loogilisse struktuuri, paneme sinna juurde selge plaani, nagu me enne kuulsime, plaan on vajalik, ja siis läheme täiesti mõtestatult liikuma personaalse riigi suunas. Täpselt 0-0 sai aeg läbi. Suur aitäh, Kaili! On palju küsimusi. Kuidas toetada rohkem kohalike omavalitsusi, et ka nende teenused oleksid riigiametiasutustega võrreldaval tasemel? No tegelikult, eks me koostööd kohalike omavalitsustega teeme. Lihtsalt me peame arvestama, et kohalike omavalitsus on päris palju, aga siis Eesti Linnade ja Valdade Liit on meil olnud päris selliseks heaks partneriks, kellega me oleme koostöös siis proovinud nagu teenuste taset kuidagi ühtlasemaks tõsta. Ehk et ma arvan, et siin paljuski on koostöö ja selliste parimate praktikate vahetamine. Ja noh, ilmselgelt on ka eelarvet vaja. Aga kas väiksemad kohalikud omavalitsused, kas seal on ka neid oskusi, et selliseid keerulisi süsteeme hallata? Jaa, aga süsteemid ei pea ka keerulised olema. Et tegelikult võib-olla sellised head asjad tihtilugu on lihtsad. Aga me kindlasti, et selles mõttes, nagu ma ütlesin, et me koostööd teeme ja selles vaates igas võtmes, et nii selleks, et oleks oskuseid rohkem, kui ka oleks erinevaid tööriistasid teenuste pakkumiseks. Kas totaalne proaktiivsus ja automatiseerimine ei langeta kodaniku juriidilist ja majanduslikku pädevust? See võib juhtuda, aga tegelikult seda proaktiivsust ja personaaliseeritust tõenäoliselt peabki olema nii-öelda personaalsel kujul, ehk et ma saan ise valida, kuivõrd personaalset ja kuivõrd proaktiivset riike ma endale tahan, et see oleks tegelikult selline ideaalne variant personaalsest riigist. Ikkagi raha huvitab inimesi, et kes finanseerib inimkesksete teenuste pakkumist rohkemates kanalites, et tundub inimestel ikka, et see koormus pigem kasvab, kui kahaneb. No tegelikult, kui siia tagasi tulla sellele, mis juba Sandra vastas, et me peame lihtsalt olemasolevat raha ilmselgelt natukene mõistlikumalt ja nutikamalt kasutama. Ja kui me loobume dubleerimistest, teeme mingid asju oluliselt rohkem keskselt, et tegelikult siis on kindlasti meil selle jaoks ka ressurss olemas. Et oluline on ju see, et personaalse riigiga ei tekiks nüüd täiendavat koormust riigieelarvele, vaid pigem võiks seda kuidagi saada
vähendada. Siin on ka üks võib-olla pakkumine, kuidas seda saaks teha, et kas ise teenindused ei võiks olla nagu, et see on kuidagi nagu tasuta teenus ja siis kui lähed ikkagi jõuad sinna ametnikuni, et siis pead hakkama selle eest juba maksma, et kas seda kuidagi vahet võiks teha, et ja kas ikkagi tegelikult isegi kui sellised süsteemid tulevad, kas siis selline personaalne ka juhendamine jääb alles? No jah, et eks ma tegelikult nendest personaalsetest assistentidest isenesest oleme natukene juba siin fantaseerinud, et millest siin varasemalt juttu oli. Aga tegelikult ju seda on kasutatud sellist lähenemist, et kui sa füüsiliselt lähed kuhugi kohale versus see, et sa ajad asjad ära teistmoodi, et riigilõivu suurus on erinev olnud, nii et ma arvan, et seda võib isenesest ju ka edasi praktiseerida vajadusel. Ehk see juba natuke toimib. Igatahes suur aitäh, Kaili! Aitäh!